Le train file à travers les champs, comme une maille dans un bas de soie. Berthe est habillée de clair. Le noir, c'est pour la ville. Le blanc, c'est pour les poules. Elle regarde par la fenêtre. L'été a peigné les blés. Les forêts enferment les ombres derrière les barreaux de leurs troncs. Un troupeau de brebis soulève la poussière du chemin. On ne voit pas le verger. Potence, poteau, pylône. Berthe ne saura jamais qui vit dans cette maison au bord d'un canal. Une famille heureuse? Un assassin méchant? Un travailleur exploité? Un pan de colline tire le rideau sur le drame. Un chaland est coulé par un bosquet. 2 chasseurs traversent la voie. Un clocher dépasse d'une combe. Nuages, blancs, dans un ciel bleu. Demain sera un autre jour. Le contrôleur annonce à grande moustache l'arrivée en gare de Plincourt dans une demi-heure. Berthe somnole. Son chapeau s'écrase. On a le temps. Eugène est assis sagement sur une chaise dans le jardin, habillé de son complet de voyage. Il fume une cigarette. Une vieille brouette est renversée dans l'herbe. Un buisson de lilas disparaît dans un nuage de papillons blancs. On dirait une tempête de neige. Bleu, des confettis, jaunes, des pétales, blancs. Au-delà de la clôture règne la confusion d'un vieux verger. Derrière le verger commence un champ de blé, ou de seigle, ou d'orge, ou d'avoine. Heureux celui qui sait faire la différence. Une colline monte vers l'horizon. Les arbres sont des bouquets de trèfle. Berthe se rend compte qu'elle est pieds nus. Le carrelage est frais.